Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv yuav rov qab los muaj ib tsab xov xwm rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab. Tsab xov xwm no kuj yog hais txog tub sab nyiag tsheb. Nyob rau hnub vas thib 18 uas yog nag hmo ntawd lawv kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias tub sab tau los tsoo tsev thiab nyiag tau lawv lub tsheb lawm. Lub tsheb no ces kuj yog ib lub tsheb xim xiav uas yog lub tsheb Viet Ai. Tus tswv ntawm lub tsheb no ces kuj yog Thaub Voos Xais Vaj Xia Fooj. Yog thaum tsaus ntuj ces lawv kuj pw tsaug zog lawm ces tub sab kuj tau los tsoo tsev, kuj tau los nyom qhov rooj ces lub sij hawm tub sab nyom tau ces tub sab kuj tau nyiag lub tsheb no mus lawm. Lub tsheb no daim thaj npias tsheb kuj yog 0851, 0851. Yog li ntawd nej sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws nej ho pom nyob rau lub zos twg lossis thaj chaw twg no los nej kuj pom daim lub tsheb Viet Ai xiav uas yog daim paib yog 0851 li no, no nej ho hu rau tus npawb, kuv yuav muab tus npawb tso rau ntawm no, yog nej leej twg ho pom no los nej kuj pab hu qhia rau lawv. Lub tsheb kuj yog lub tsheb xiav li kuv muab tso rau ntawm no thiab. Cov nej leej twg ho pom li no los nej kuj saib yog yog no nej kuj qhia rau tus nplej xov tooj no thiab, es lawv mam li tuaj nrog tus tub sab uas nyiag lub tsheb no tham thiab nej ho pab muab tus tub sab no yuav cia. Yog li ntawd, tsab xov xwm no kuv yuav muab qhia rau peb sawv daws li no xwb. Hais txog tub sab nyiag tsheb, leej twg ho muaj tsheb zoo no los nej kuj muab cia chaw zoo thiab, tsam ces ho muaj tub sab nyiag li lub tsheb no thiab.